País estará formado por los siguientes xuíces: Tatami número don Alejandro Otero, doña Ana Otero, don Juan Manuel Pazos, don Antonio Freire, sede de tapiz, don David González Vázquez. Tatami 2, don Serafín Pita, don Andrés Villaboa, don Carlos Alvarado, doña Jessica Díaz, xefe de tapiz, don Enrique Cano. Tatami 3, don Xavier Braña, don Domingo Filgueira, don Jesús Romero, don Javier Domínguez, xefe de tapiz, Grupo. Datos tatami 1, 2 y 3. Enlaces tatamis 1, 2 y 3. Vamos a entrar. Impón sin pensante a ca Dios. Impón simple instante o ca Dios. Gabriel Gómez González, tatami 3. Gabriel Gómez González, tatami 3. Cuidado con la siguiente. Ignacio Macari Burro 69. Ignacio Macari Burro 369. Enlace Cataluña Coruña, casa central, enlace Cataluña Coruña. Itinerario 4, enfermero de 12, 5. Ana Guillermo Pérez. Ao Farías María Pérez. Milán 71 2. Sub-2, final kata infantil masculino. Aka, Simón Rodríguez Aznar. Aba, Mateo Quintán García. A continuación, en tatami número 1, final kata benjamín masculino. Aka, Alejandro Iván Rodríguez. Ao, Iago Blanco Novo. Tatami 2, final kata debut masculino. Aka, Axel Gil Lozada. Ao, Pablo Casado Álvarez. Hau Iria Benítez Montoya. Solo el primer encuentro, por favor, solo el primer encuentro. Solo el primer encuentro. Preparados para el segundo, árbitros. Pablo Ferreiro González actúa no saque. Pablo Ferreiro González no saque. Noel Miguel Cuntarás no saque. Noel Miguel Cuntarás no saque. Sí, finalizado la modalidad de kata, pasamos a la modalidad de triple. Música aquí. Música aquí. Sube. Suelta todos. Cruz Carballo, Andrés Mercado. Brais Landa das Antelas e Sánchez. Brais Landa das Antelas e Sánchez. Pablo Ferreiro González e Sace, último aviso. Pablo Ferreiro González e Sace, último aviso. Óscar Lafuente neste central, Óscar Lafuente nesta central. Enlace parroquia número 2, Sánchez Antonio. La final es así. Sí, por favor, a modalidade de etapa, Benxamín masculino, Benxamín femenino, Alevín femenino, sitúense no podio para entrega de medallas. Repito, categorías: Benxamín femenino, Benxamín masculino, Alevín femenino, kata, sitúense no podio para entrega de medallas. Sebastián Marc Pardo. Por favor, ao podio. Tamén acompañado por Carlos Berzal, coordinador de Saudade da provincia de Ourense. Preparados Benxamín femenino, Bea Cutás, Ángela Bermúdez. Bea Cobo, por favor. A continuación pasamos á entrega de medalla de plata Benxamín femenino. Terceros postos, Julieta Pedroso Regueiro e Vega Coto González. Segundo posto, Ángela Bermúdez Laos. E primeiro posto de campeona, Bea Quintás García. Entrega novamente María Carmen González Quintela, deputada delegada da Diputación de Ourense en Valdeorras, acompañado de Tino Alonso Araujo, presidente da Concello de Deportes do Barrio de Valdeorras, e Carlos Bentaz, coordinador de Xogade da provincia de Ourense. A continuación, en o tatami, final en Muay Thai masculino M68. Alca, Mateo Ferreira Rodríguez. Ao, Pablo Rodríguez Santana. A continuación pasamos ao alevín femenino. Preparados Ariadna Álvarez, Daniela Casado, Aroa Ramírez e Daniela García. A continuación pasamos á entrega de medallas na modalidade kata alevín femenino. Terceros postos para Diana García García e Aroa Naveiras Piñero. Segundo posto subcampeona galega Daniela Casado Fernández. E primer posto de campeona galega Ariadna Álvarez Valderrama. Entrega nuevamente María del Carmen González Quintela, diputada delegada da Diputación de Ourense en Valdeorras, xunto con Tino Alonso Araujo, primer alcalde e concelleiro de Deportes do Barrio de Valdeorras, e Carlos Bentaz, coordinador de Xogade da provincia de Ourense. Todos eles xunto ao presidente da Federación Galega de Karate, Óscar Lafuente. A Federación de Granada León finaliza co ano administrativo 1074. AK Claudio Fernández Vázquez. AO Aarón González Vázquez. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con María Carmen González Quintela, deputada delegada da Deputación de Ourense en Valdeorras. Moi bos días, María Carmen. Bo día. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Kárate gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste campeonato, así como o incondicional apoio que a Deputación lle brinda á nosa federación. A ver, é un placer e sobre todo nunha actividade que eu personalmente descoñecía por completo. Cando empezou a falar os equipos de aquí de Valdeorras comigo, evidentemente empezamos a poñernos a traballar e a transmitir á Deputación a ilusión que tiñan en Valdeorras para que se lle prestara axuda, e máis falando dun campeonato galego co que implica de visibilidade na nosa comarca de Valdeorras, e polo tanto tuvemos todo o apoio do presidente e seguimos adiante, e aquí está, encantada de acompañarnos e encantada de ver o ambiente e sobre todo a ilusión que teñen os pequenos en este deporte. Por suposto, María Carmen, nós encantados de estar aquí un ano máis en Valdeorras, que xa había 24 anos que non se celebraba un campeonato galego neste concello. Bueno, eso non pode ser, eh? Vamos a loitar para que, primeiro, non haya esa distancia. Ojalá que no ano que vén podamos ter outro campeonato e, sobre todo, que impresionada como estou polo que estou vendo polos rapaces, polos papás, pola convivencia que isto crea entre a xente, a min paréceme que hai que animar os dous clubs de Valdeorras a que se diversifiquen hacia outros concellos e que o que estamos vendo hoxe aquí, pois que nun futuro podamos ver no resto dos 9 concellos de Valdeorras. Por suposto, María Carmen. Bueno, así mesmo gustaríamos saber cal é a súa opinión sobre o desenvolvemento deste campeonato no día de hoxe. Pois o primeiro, repetir o meu asombro porque é a primeira vez que eu participo e que teño a posibilidade de coñecer en directo o que isto supón, ver a cara dos rapaciños, a verdad que é unha impresión que me vai a costar olvidar e que me vai a motivar para andar detrás dos dous clubs de Valdeorras para decir, isto temos que darlle visibilidade, isto temos que meter aos pequeniños no deporte, neste deporte, que, bueno, cando entrei empezo a ver patadas, me sorprende, non? Pero a medida que vou vendo gestos de cordialidade, gestos de respeto, a min paréceme que isto é o que debemos trasladar á sociedade, non? E enseñar esta canteira que é o noso futuro, a que están dándonos unha lección de convivencia. Polo tanto, pola miña parte, seguir dando, entre comillas, a lata, que non é verdad porque o meu presidente está totalmente concienciado. Que o deporte é convivencia e é respeto e que desde a institución provincial temos que seguir apoiando o deporte de base e pola outra parte insistir aos clubs de Valdeorras, o Barco e a Rúa, o Ribestón e o que está na Rúa, de que hai máis concellos en Valdeorras, que hai canteira e que temos que mover esa potencialidade para que o ano que vén haya rapaciños de todos os concellos participando aquí. Totalmente de acordo. En campeonatos como este podemos observar os valores que se inculcan no noso deporte, non? Como poden ser pois a deportividade que se ve en todos os campeonatos, o respeito e que, bueno, aquí pegámonos, pero despois todos somos amigos. Sí, insistía que era un pouco a sorpresa que me levei, non? E sobre todo a cariña de ilusionados vendo rivalidade na pista, pero cuando entregamos medallas, pois uns apoiaban a outros, se felicitaban. É eso, o motor da sociedade que ten que ser eso, tolerancia respeto, competitividade sana, de algunha forma rivalidade sana, porque a rivalidade tamén nos fai seguir hacia diante e avanzar, non? Eu nesto, e véndoos tan pequeniños, a verdad é que aparte da sorpresa inicial me motiva e me fai esta mañá de domingo pois moi agradable de estar aquí e de comprobalo. Por suposto, ademais, como xa antes mencionamos, cómpre destacar a gran importancia que ten Valdeorras, que ten o kárate en Valdeorras, non? Cos seus dous clubs, tanto co River Stone como o Club Shark da Rúa, que lle proporciona importantes resultados á nosa federación, tanto a nivel nacional como a nivel rexional. Sí, efectivamente, dous clubs pequenos, moi pequeniños, que sí sonaba, eu había oído sobre todo do River Stone máis que do Star da Rúa, non? Pero que isto vai a posibilitar que a comarca se entere que temos aquí pois dous clubs moi pequeniños e que, sin embargo, fain un gran traballo e, sobre todo, que foron capaces de traer e de organizar na comarca de Valdeorras todo un campeonato galego que é un luxo. Por suposto que sí, María Carmen. E bueno, xa por outra banda, xa son coñecidos os numerosos resultados, os numerosos obxectivos que vostede ten como deputada delegada da Deputación de Ourense aquí en Valdeorras. Bueno, un deles xa está conseguido, non? Que era instaurar a sede da Deputación E outro deles era representar a marca de Valdeorras, non? Unificando os municipios. Que nos pode contar sobre isto? Bueno, pois estamos moi lonxe da capitalidade de Ourense e, polo tanto, Valdeorras, estamos moi mal comunicados, eh? Esa Nacional 120, que é un obxectivo non da Deputación, porque non depende dela, pero si de outros estamentos, e tamén desde a Deputación habrá que loitar para que a chegada a Ourense sexa en unhas condiciones, xa non digo estupendas, digo normales, que neste momento non o son. Entonces, unha voz propia en Valdeorras que poda acercar a institución aos veciños parecía, foi un obxectivo que o presidente quixo marcar e que a min me toca a responsabilidade de inicialo, non? Temos sede provincial en Valdeorras e temos un obxectivo. Somos 9 concellos, é unha comarca pequena e perfectamente delimitada incluso xeográficamente, co cual é un plus, non? Somos entrada a Galicia, somos escaparate de moitísimas cousas. Unha comarca que además ca lousa, ca pizarra, que somos capitalidade mundial, pois o viño, os nosos viños, bueno, pois económicamente é moi activa esta comarca. Non podemos ir cada un por separado, temos potencialidade patrimonial, como se está vendo deportiva, temos potencialidade industrial. E a mí me gustaría que esa potencialidade industrial que posibilitou a xuventude este moi formada en Valdeorras, que volvan a traballar a súa terra, donde naceron, donde están os seus antepasados, os seus valores. Eso é un obxectivo, que volva a xuventude a traballar en Valdeorras co toda a preparación que en este momento teñen, insisto, gracias a unha industria que diu un nivel económico e un progreso que posibilitou todo isto, non? Polo tanto, Valdeorras ten que ser marca. Xa empezou a selo, como que sirva de exemplo, non? Que este ano fomos todos xuntos con unha única marca, Valdeorras, a xantar, e eso xa foi un hito de unión, traballar nese sentido, porque un a un non somos nada, non? Pero xuntos sí que podemos darlle aos cidadáns unhos servicios que por separado non podía ser posible. Por suposto, este é un proxecto moi prometedor e con todo o traballo que hai detrás, de seguro que se acada. Eu penso que sí. Xa hai exemplos de que en pouquiños meses avanzamos, estamos poñendo a Valdeorras de moda, porque de verdad que o merece. Unha potencialidade como é Valdeorras necesita ter o seu lugar en Galicia. Bueno, seguimos traballando. Eventos como este posibilitan moitísimo, posibilitan porque a veces non fai falta grandes proxectos, non? O que fai falta é empezar pouquiño a pouco, que a unión sirva de exemplo, o deporte posibilita moito isto. Aquí vemos toda unha grada ilusionada con estes rapaciños que son exemplo, e a min me motiva para empezar a falar cos distintos colexios da comarca de Valdeorras e dicir, bueno, acabo de ver algo espectacular e probablemente debemos facer un esforzo pa unirnos todos. Totalmente de acordo. Se de algunha cousa estamos de acordo os que estivemos aquí neste campeonato no ano pasado en Valdeorras, é que este concello ten un encanto moi especial, polo que estamos encantados, é todo un placer para nós estar aquí por segundo ano consecutivo e, bueno, encantaríanos volver aquí un terceiro. A ver, como todo, eu teño unha crítica que non, evidentemente non é po campeonato, é po tempo, non? Ao millor debemos pensar, inda que aquí temos un microclima especial, insisto, estamos preto de Castilla León, non? Ao mellor trasladalo a unha fecha pa que os que nos visiten teñan un tempo máis agradable, que posibiliten que anden pola comarca. Esta comarca é unha gran postal, con moita diversidade dunhos concellos a outros. Pois me encantaría que isto probablemente nun tempo máis agradable, porque hoxe temos, home, fai un domingo cálido que estamos vendo aquí dentro, non? Pero fora fai un frío rabioso, e probablemente os que viñeron xa onte para participar, noutro tempo, pois poden ir a cualquier concello ca súa potencialidade e aproveitar que preto de aquí, a escasa 20 minutos, escasos 20 minutos, temos un patrimonio da humanidade que é de todos, as Médulas, que é unha pena que non estemos aproveitando ese turismo industrial que empezou fai 2000 anos, que ahora estamos empezando con ese embrión na comarca de Valdeorras, e tamén é importante que isto nos axude a enseñar o que temos. Sen dúbida, pois teremos este factor meteorolóxico en conta para o próximo ano, para poder aproveitar ao máximo todos os recursos que nos ofrece Valdeorras. Pois, o millor é eso, convencer os da federación e dicir, e por que non trasladamos isto un pouquiño máis hacia o brau, que posibilita que a xente que nos acompaña, os papás, os nenos, a familia dos participantes, coñeza Valdeorras dunha forma máis agradable, porque andar hoxe por aí a verdade é que non presta. Totalmente de acordo. E, bueno, xa por último, dende a nosa federación gustaríanos Agradecerlle o seu espectacular traballo como deputada delegada da Deputación de Ourense aquí en Valdeorras. Pois volo agradezco. Eu entendo que é a miña obligación, que o presidente apostou non por min, por Valdeorras, e polo tanto eu teño que ser merecedora desa confianza, non? A nivel personal sou moi autoexixente comigo mismo, non? Levamos nun concello 35 anos de alcaldesa e polo tanto tamén me diu un coñecemento pleno da comarca de Valdeorras, non? Pois eso, empecei por algún obxectivo que eu coñezo máis, como pode ser as infraestructuras. Me estou metendo porque a verdad, me está metendo a sociedade hacia algo que a mí, que fai o meu cargo pois moito máis ilusionante, porque me axuda a aprender como que me está prestando hoxe a Federación de Karate. E polo tanto, agradezco ese recoñecemento que me dais vos, pero que, insisto, foi un obxectivo de Luis Menor, do noso presidente da Deputación, que na súa toma de posesión, no seu discurso, cuando anuncia que vai a poñer unha sede en Valdeorras, e non nos había dito nada, eh? Podedes imaxinar a miña alegría naquel momento e a parte da sorpresa, non? Pois vamos ou intentaremos ser merecedores desa confianza que en mí foi depositada. Moitas gracias. Moitísimas gracias a vostede, a todo o apoio da Deputación e, bueno, esperamos tela con nós no próximo ano aquí neste campeonato. Pois, si a saúde o permite, aquí estarei e espero que estén moitos máis rapaciños, non só do Barco, da capitalidade da comarca, senón doutros colexios, senón participando, si aquelas gradas todas cheas do outro lado, dos rapaciños de Valdeorras, da nosa canteira humana e de noso futuro, que son eles. Moitas gracias. De seguro que sí. Moitísimas grazas pola súa entrevista. Gracias, de verdade. Sí. Sí. A continuación pasamos a entrega de medallas á modalidade kata de esgrima xurídica. Preparado Pablo Casado, Ases Gil, Xian Blanco y Manuel Blanco. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Carlos Vericat, coordinador de Xogade en Ourense. Moi bos días, Carlos. Hola, moi bo día. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Para nós sempre é un placer acudir a todos os eventos que nos invitan e en especial un deporte tan noble como pode ser o karate. Estamos encantados de estar aquí hoxe. Nós encantados tamén de volver a realizar un dos nosos campeonatos por segundo ano consecutivo, que bueno, xa había 24 anos que non se realizaba un campeonato galego infantil aquí en Valdeorras. Bueno, sempre é difícil que haxa que se repitan nas zonas os campeonatos, porque tedes moitos sitios a donde acudir, pero parece que agora Valdeorras volve a tirar un pouco por este deporte e entonces que menos que a federación lle conceda un campeonato como este tan importante. Por suposto, ademais, na provincia de Ourense o karate desenvolve un papel fundamental, xa que como podemos ver mesmo neste campeonato conta coa representación de 65 deportistas procedentes dos 6 clubes de karate que ten Ourense. Bueno, como decíamos antes, o karate é un deporte que leva implantado moitos anos na nosa comunidade. En Ourense non iba a ser unha excepción. Fai un ratiño incluso lle entreguei a unha nena dun clube de Maceda unha medalla. Entón sempre é moi importante que todas as zonas da provincia de Ourense estén representadas nun campeonato galego tamén. Por suposto que sí. Ademais, Ourense conta tamén con numerosas disciplinas deportivas. E gustaríanos saber que opina vostede, cales serían as outras disciplinas deportivas que destacaría en Ourense, ademais do karate. A ver, depende do criterio que escollamos para facer unha aproximación da cantidad de xente que practica ese deporte. En Ourense practícanse moitas disciplinas, a maioría das licencias que hai a nivel escolar, por exemplo, pois están no atletismo, por exemplo, é unha actividade que move moitos nenos. Tamén outras disciplinas moi parecidas á vosa, como pode ser o taekwondo, e logo os deportes máis tradicionais, por dicirlo de algunha maneira, de equipo, pode ser o fútbol, o balonmán, que move a moitos nenos tamén, o baloncesto. En definitiva, penso que a maioría do espectro deportivo está representado con máis ou con menos deportistas na provincia. Por suposto, sen dúbida vemos Ourense inundado de deporte, non, Carlos? Inundado estos días, desde logo que sí, pola choiva que temos todos os días. Pero sí que o que notamos nós é que a nivel escolar, por exemplo, desde que pasou a pandemia, hubo un repunte no número de deportistas, e estamos superando os niveis de personas que empezan a facer práctica deportiva ou que retomaron a práctica que deixaron durante o período da pandemia. Por suposto, ademais darlle importancia á iniciación deportiva, non? Ao deporte de base, creemos que é algo moi importante. Que obxectivos ten vostede, Carlos, como coordinador de Xogade en Ourense? A ver, o obxectivo máis importante que se plantexa a Secretaría xa po Deporte, sin dúbida ningunha, é a participación. Porque somos unha comunidade que, desgraciadamente, soportan uns niveles de sobrepeso nos nenos en idades temperás, e entonces é algo que temos que erradicar pensando no futuro desas personas. E sobre todo o que máis nos interesa tamén é promocionar aqueles deportes que os nenos non coñecen tanto, como pode ser o voso deporte, como é o karate,. E que intentaremos desde o Servicio Provincial de Deportes pois algunha actividade de promoción que dé a coñecer ese deporte e que no futuro igual algún neno pois nesas sesións que poidamos facer poida decantarse por o karate ou por algunha outra modalidade deportiva. Importante é que fagan deporte. Sen ningunha dúbida. Dende a nosa federación somos moi conscientes da importancia de impulsar esta iniciación deportiva ao deporte de base, polo que contamos coa celebración da Liga Galega, que conta con diferentes fases. Unha delas foi a realizada aquí no pasado ano, aquí en Valdeorras. Sí, a ver, si todas as federacións se artellaran da mesma maneira, que foran con fases máis locais, e logo a unha fase provincial e por último un campeonato galego, sempre vai a dinamizar moito máis ese deporte e vai a ter unha maior visibilidade de cara aos pais e de cara ao resto da cidadanía galega. Por suposto, ao final a participación é o máis importante, esta mensaxe debería chegar a todas as familias de, bueno, neste caso na provincia de Ourense, pero tamén aplicable para toda a nosa comunidade. Sí, falaba de Galicia, eu falo máis do que coñezo, que é Ourense, pero o problema que temos é global, vale? Entonces Galicia sí que debería tomar medidas con respecto a estos nenos que non fan, que viven ou teñen un desenvolvemento na súa vida un pouco máis sedentario. Para eso estamos nós e están as federacións e os clubes para dinamizar todo o que poidan e atraer o maior número de deportistas para evitar ese sedentarismo, para escapar das máquinas que tanto dano nos fan e que no futuro pois sean personas adultas que fagan deporte, que sexan sanas e que teñan unha vida mellor, máis saudable. Sen ningunha dúbida, totalmente de acordo, Carlos. E bueno, xa por último, dende a nosa federación gustaríanos agradecerlle o seu espectacular traballo como coordinador de Xogade aquí en Ourense. <laughs> Bueno, moitas gracias e gracias a vos por invitarnos a este tipo de eventos que sempre vimos encantados. Para nós é todo un placer. E bueno, grazas tamén pola súa entrevista. Vale, gracias a vos. Terceros postos para Xavier Cid González e Hugo Vázquez Negro. Segundo posto, subcampeón galego, Mauro Casas Vázquez. E primer posto, campeón galego, Aarón González Vázquez. Entrega novamente María Carmen González Quintela, deputada delegada da Diputación de Ourense en Valdeorras, xunto a Tito Alonso Corujo, primer edil alcalde concelleiro de Deportes do Barco de Valdeorras, acompañados de Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Preparados un vital masculino máis de 34 kilos. Xiao Prado, Álvaro López, Bruno Varela e Martín Campos. A continuación pasamos a entrega de medallas modalidade comiña de masculino máis de 34 kilos. Terceros postos. Terceros postos para Martín Campos González e Bruno Varela Paz. Segundo posto, Álvaro López Meigosa. E primer posto, e campeón galego, Xan Blanco Calvo. A continuación, o campeón galego final kumite galego femenino máis de 32. Acta, Isusi Rey López. Ao, Lía González Pérez. Preparado kumite atletismo femenino menos de 26 kilos. Carmen Cenzano e Laila Rodríguez. Carmen Cendán e Laia Rodríguez. Segundo posto xudo para a galega Laila Rodríguez Rodríguez. Primer posto, campeona galega Carmen Cerdán Pequín. Preparados no ring categoría femenino menos de 32 kilos. Daniela Casado, Laura Torrecilla, Carmen Ventoso e Aroa Barreiras. A continuación, final femenino A continuación pasamos á entrega de medallas na categoría de elite e elite femenino menos de 32 kilos. Terceros postos para Aroa Barreiras Cuñado, Carmen Ventoso Couso. Segundo posto para Laura Torrecilla Castro. E primer posto, campeona galega, Daniela Casado Fernández. Preparados no elite infantil masculino menos de 30 kilos. Ramón Vázquez Menéndez, Daniel Aldeanueva Fraga, Marco Portela e Borja González Puga. A continuación pasamos a entrega de medallas na modalidade de kumite infantil masculino menos de 30 kilos. Terceros puestos para Borja González Puga e Marco Portela González. Segundo posto para Daniel Aldeanueva Fraga. E primer posto, campeón galego Ramón Vázquez Menéndez. A continuación, no tatami 4, final kumite infantil femenino menos de 30. Acta, Sole Otero Fernández. Ao, Iria Enríquez Pertoya. Preparados kumite infantil masculino menos de 35 kilos. Ángel Barrio, Martiño Díaz, Álvaro Sánchez e Andrés Rodríguez. En el tatami 2, final kumite infantil masculino máis de 45. Acta, Fabio Valente Fernández. Ao, Yandé Rodríguez Molina. A continuación pasamos a entrega de medallas en modalidade de kumite infantil masculino menos de 35 kilos. Terceros deste espectáculo, André Regueiro. Miguel Fernández Fraga. Andrés Páez Aires. Andrés Páez Aires. Delante Rubio. A continuación pasamos á entrega de medallas á unidade juvenil infantil masculino de menos de 40 kilos. Terceros clasificados para Gael Andrés Páez Aires e Alexandre Novoa Paz. Segundo clasificado, Miguel Fernández Fraga. E primeiro clasificado campeón galego, Óscar Sánchez Casado. Preparados o unidade infantil masculino máis de 45 kilos. Preparados Adrián Ruiz, Santiago Rodríguez, Jarel Rodríguez e Fabio Alén. Repito, kumite infantil masculino máis de 45 kilos. Fabio Alén Bejarano, Daniel Rodríguez Paulino, Santiago Rodríguez Núñez e Adrián Ruiz López. Santiago Rodríguez Núñez, por favor. Pasamos á entrega de medallas na unidade de kumite infantil masculino máis de 45 kilos. Terceiros clasificados, Adrián Liz López e Santiago Rodríguez Núñez. Segundo clasificado, Yadel Rodríguez Paulino. E primeiro clasificado, Fabio Alén Bejarano. Entrega nuevamente María Carmen González Quintela, deputada delegada da Deputación de Ourense en Valdeorras. Xulio Patino Alonso Araujo, primeiro edil, alcalde e concelleiro de Deportes do Parque de Valdeorras, acompañados de Óscar Fuente, presidente da Federación Galega de Karate. Despois desta entrega, facemos un breve descanso. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kata benxamín masculino. Moi bos días, chicos. Buenos días. Que? Buenos días. Bos días. Bos días. Bueno, o primeiro darvos a noraboa a todos por facer tan ben as catas e conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chámome Álvaro e sou do club Riven Storm. Sebastián El Xeán. Tiago Blanco Calvo. Alejandro Ribao Rodríguez. Bueno, chicos, para vosotros fue una sorpresa conseguir esta medalla o ya os lo esperabais? Fue una sorpresa. ¿Una sorpresa o ya te lo esperabas? ¿Una sorpresa? Sí. Sorpresa. Ya me lo esperaba. Bueno, chicos, a quen lle queredes dedicar esta medalla que conseguiches hoxe? Yo a toda mi familia. Sí. A toda mi familia. A toda mi familia y a mi profe de karate. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, enhoraboa de novo. Gracias. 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 Eva Toledo, mesa central. Eva Toledo, mesa central. Francia. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata benxamín femenino. Moi bos días, chicas. Moi bos días. Moi bos días. Moi bos días. Bueno, o primeiro, darvos a noraboa ás tres por conseguir estas medallas e por facer tan ben as katas. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas. Contádenos a todos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu me chamo Vera e sou do Gym Sport. Eu me chamo Julieta e sou do Ocoto. Eu me llamo Vega y vengo del Siján. Bueno, chicas, para vos conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Carai, as nosas chicas están super sorprendidas todas. E cal foi a kata que mellor vos saíu? Heian Nidan. Pinan Shodan. Pinan Shodan. Xenial, chicas, e xa por último, a quen lle queredes dedicar esta supermedalla? A toda a miña familia, a todo Gym Sport, a todo o colegio, a mis amigos. A mis amigos, a toda a miña familia e a todo o colexio. A mis amigos, a mis abuelos y a toda mi familia y a mis padres. Pois dende aquí, para todos eles, para todos eses papis que seguro que nos están vendo dende casa, moitísimas grazas pola vosa entrevista, chicas, e enhoraboa. Mis padres están aquí. Aquí os papis apoiándonos como sempre, verdad, dende a grada? Sí. Moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas. Se alguén abriu as chaves do coche, se encontra nese contrato. Se alguén abriu as chaves do coche, se encontra en ese contrato. Sí. Todos os deportistas que se han ganado e son medallistas sitúense aquí ao lado do podio para a entrega de medallas. Todos os deportistas que finalizaron e son medallistas, sitúense aquí no podio para a entrega de medallas. Imos a comezar con juvenil infantil femenino menos de 30 kilos. Martina Barreiro, Ainhoa Rico, Julia Pichós, Comezamos primeiro con cadet infantil femenino. Iria Enríquez, Ángela Uribe, Zoe Otero e Martina Barreiro. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata alevín femenino. Moi bos días, chicas. Bos días. Bos días. Bos días. Bueno, o primeiro, darvos a noraboa ás tres por conseguir estas medallas e por facer tan ben as katas. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas. Contádenos, chicas, cal é o voso nome e de que club vides? Ariadna Gym Sport. Daniela Casado, Karate Club Maceda. Arona Beiras Coñarro. Bueno, chicas, xa sodes as tres caras moi coñecidas polas nosas entrevistas. Contádenos, cal é o voso secreto para estar sempre no podium? Hacerlo lo mejor posible y entrenar muy fuerte. Entrenar muy bien. Entrenar forte e cando vamos a salir que salgamos con sudor pa que sepamos que entrenamos duro. Cuando estás fora, que penses moito na kata. Chicas, vos aínda vos poñedes nerviosas antes de saír a facer as catas? Un poquito de todo. En la final, que estaba sudando. Sí. Pois claro, é normal, verdad? Pero bueno, polo que vemos non vos afectan para nada. Ademais, chicas, temos aquí algunhas cousiñas a destacar. Por exemplo, Ari, cóntanos, cal foi a túa experiencia no Campeonato de España? Xa sabemos que conseguiste un bronce nacional. Fue que lo hice lo mejor que pude e me esforcé moito. Por suposto que sí, e por aquí, bueno, vemos dúas medallas. Cóntanos, de que é a outra medalla deste campeonato? Deste campeonato en kata saqué segunda, en kumite primeira. Sí, señor, unha competidora moi polifacética. Grazas. Bueno, chicas, e as catas que fixeches hoxe, cal foi a que mellor vos saíu? A cata que mellor che saíu. A mí las dos, <coughs> a mí Heian Yodan y Heian Godan, las dos katas que hice. A mí Heian Godan y Heian Yondan. A mí Pinan Godan. Xenial, chicas. E xa por último, a quen lle vamos a dedicar esta medalla? A todos a mis amigas, a los que me están viendo, a Riven Stone, a todo el Sport, a mi familia, a mis padres y a mis hermanos. Y a mi hermana que está entrevistando. Tamén a Nico. Eu se lo dedico a todo mi club que foi el que me estuvo animando pa competir, a mi coach Alberto y Jacobo, que Jacobo es mi hermano, que quedó tercero en el campeonato de España, a mi familia, a mi primo y a mi primo Diego y a Felpeto. A toda mi familia que me estuvo animando. Desde que empecé a competir. Pois dende aquí para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Grazas. Moitas grazas. Grazas. Alcina Valencia Mateo, de B1. Alcina. A continuación pasamos a entrega na modalidade de competición infantil femenino menos de 42 kilos. Tercer posto para Tía Valencia Mateo. Segundo posto para Claudia Rebolo Carnero. E primer posto campeona galega, Uxía Mariño Caballero. Pasamos á categoría infantil femenino máis de 42 kilos. Marta Campos, Zoe Gómez, Mencía Vidal e Matilda Alonso. Kumite infantil femenino máis de 42 kilos. Infantil femenino.